E intzandus, torradu beni ses? Eh, duas arrengadas e unu matzerravuneddu. Eh, aici totus. Ma, narami, ita est s'intrepessi? Su tempus so castiendi. Non nc'est bisongiu, appena arribau. O intrullau meda est? Là, intrullau. Ma intzandus de nudda s'acabat s'esperientzia. Sa prepotenza de custus piemontesus si sighit a cravai sa manu in conca. O cun is bonas o cun is àteras, tocat a nci ddus bogai. Ant essi prus de is frantzesus. Abbandadì ca no est cosa po tui, mancai traballa, toca. A fusteti de candu t'ant acasagiau e si creit proibiu. Custas funt oras chi tocat a mantènniri s'ànimu pàsiu. S'ànimu pàsiu. No fait a pompiai sa prepotèntzia e s'ingiustìtzia insoru. Però mi parit chi arribbedu su terremotu. Su terremotu non arribat mai po fai beni, fait sempri dannus. Duncas est pagu de essi prexaus. Ma fusteti cun chini est? Deu? Eh. Cun chini mi donat una manu a sartiai sa ruga. Là, sa cosa. Ma naramì poita chi depeus essi sempri nosus a essi cun is atrus. E non funt mai is atrus a essi cun nosus, poverus, a s'agiurai a cresci. Ah, bosaterus ancora innoi seis? E lu sapu. A fai pregaria. Ita spantu de cadira. Eh, no dda tochis, eh? Eh, ma di oru esti? Ellus, est de su visurrei Balbianu. Biau aundi si setzit, stoccada! Ma insaras no si scit ancora nudda. Parit ca su guvernu piemontesu apat mandau is granaderis a domu de s'avogau Cabras po ndi arretirai 'omu mia. E dai, ma est là. E nosu, ita faeus? Nosus sigheus a fai su chi eus incumentzau. Ma est custa s'ora! Tocat a ddu bociri cussa canaglia! Eh! Su mellus de perdi Richeddu a cust'ora depiast essiri giai aundi funt cun Mosseddu e Ciuaxeddu. E a candu s'inforrara? Ah, chi no ti movis, no acudis a sa festa. Intendia, est una festa, mi tocat! No, tocat a biri po chini dda faghit sa festa. Ah, c'est movimentu in susu! Eh, in susu e in basciu c'est sempri movimentu. Toca, toca, bai in bonora, toca. Intendia, at nau, una festa. Eh, ma no est sa festa chi pensas tui. Tui ses sempri prontu, eh? Est berus ca deu puru a s'edadi tua. A mei mi parit chi fustei mai tentu s'edadi mia. Ah, càstiami beni, Richeddu, là. S'eccellentissimu Don Balbiano bolit isciri chi sa cadira sua est aconciada. Richeddu, cussu pei de cadira prontu est? Non nd'at a tenni àteras de cadiras. S'eccellentissimu Don Balbiano mandat a nai chi cussa cadira non ddi setzit mellus. Eh? Cosa giusta, eh? Labai, labai. A chi est ca est sa mesura de Paneri, e deu no so fustei, ancu unu banchiteddu de feura, eh? Ddi cumbenit a moderai su 'erus. Citiu Richeddu, là chi mi nci portant a Santu Pancratzu, a cai poniri a traballai, acaba su pei de sa cadira, toca. No at a praxiri a s'eccellentissimu Don Balbiano custu trigai a traballai. Trigai su traballu. Ma istarà. Ma una florinda de genti. sesi cun cussu pei de sa cadira. Ma maistà, cun totu su pipuddu in foras, Giusepi, ma pentzai sceti a su pei de custa cadira. Castica mi benit. Ancurigastiri s'eremigu sa buca e su stogomo de asuta. E tui ddu depis cumprendi, no est po mali, est po more Ah, mi ddu fais aposta. Non c'est manera de ti cundulli in bonas a sa memoria, ancu non tengas sa storia. No, si, e ca mi ndi scaresciu sempri ca fustei est. Eh, ita est, immoi tenis bregungia de nai chi seu tzurpu? Eh? Tenis arrexoni, perdonimi. Una dì cumenti oi. Eh, insaras puru fiat una dì cumenti oi. Ita? Candu? Arribi, faeddit, maistà. E mancai siat aici puru su chi biu deu nemus ddu podit biri. E immoi de chi non podit biri. Ah, innoi ses? No ses aconcendi su pei de sa cadira? Si, si aconcendu. Ddu bit custu? Ita est? Su pei de su visurrei. E insaras? E c'est qualche cosa. Oh, mancu mali. E dai, immoi apu nau chi andat beni, ma no rigretas de essi unu maistru finiu, eh. Depis fai de peis de cadira prima de ti porri setziri. Eh, andai cumenti fusteti, chi diventau. Enricheddu, no bessis, bai a castiai chini est chi currit a cuaddu in sa ruga. O maistà, e torreus su su serbiu 'e su visurrei. S'eccellentissimu Don Balbiano bolit iscì no agatat settu in àtera cadira, bolit sa sua. Narami una cosa, ma genti meda de arribare a domu ca funt mancadas is cadiras. Tu ses tropu scundiu. Dd'as a nai a Don Balbiano ca in giornada a sa cadira de. Mi raccomandu, in giornada! Spereus. Ma cascamu de su dapu, cussas duas arringadas ddas tengu arzia e cara. O at a essiri su rumbullu chi intendu in foras? Eh, cosa mala su de no biri. Ma tanti cosas bellas de castiai non ci ndi funt. Già, sa genti chi est arribbada a s'andai de sei po no morri de famini. A su mancus aici pentzant de morri francus, a stogumu prenu. Apuntu bellu s'abundullu su governu de cudda peddi mala de su visurrei Balbianu. E a mei mi tocat puru ad aconciai sa cadira. Nc'est calicunu? Ancada bella eus fatu cussa dì chi eus respintu is frantzesus. Su mancu fessi mortu cussa dì. No dopemu essi nosus a ci ddus bogai, is piemontesus. Innoi fiant is piemontesus. Tanti nosi ddu naramu a su notariu Pisanu. Ma no chi est doveri nostru a ndi pesai sa conca, su rei si nd'at a torrai meritu. Fueddus bellus narat su notaiu. Ma nc'est calicunu? Nc'est calicunu fueddu? Nosus dd'eus fatu po Deus, po no ci ddu fai bogai de is frantzesus, nemigus de Deus e de su rei, e de nosus. Aici si narant is predis, Deus si nd'at a torrai gràtzias. Totus si ndi dopiant rendiri meritu, ma aici nosus eus respintu is frantzesus. Ah, ne issu ne is atrus s'ant torrau is gràtzias promìtias. Teneus axiu nosus. Est chi no scieus fueddai. At essi po mori de sa lingua nosta. Is piemontesus si chesciant chi no si fadeus cumprendi. Alla, tanti issus puru. E chini ddus at circaus? Ndi funt calaus chentza nemmancu preguntai permissu in domu insoru. Ma immoi est tradu de si chesciai e duncas est aici chi s'ant sempri coglionau, eia, s'ant sempri coglionau! Lassaus solus a Deus, custu eus pentzau a pustis de ai respintu is frantzesus, lassaus. Cumente sa luxi a mengianu is piemontesus chi a s'arribu de is primus navius frantzesus pariant sparèssius, funt cumpartus torra. Ddus eus agataus in dogna tretu de contonada. Deu poi, ca non nci biu, incarau in custu scuriu, mi tocat a m'afidai a is sorigas, a dogna pispisu, a dogna tzichirriu. Ma insoma, chini nc'est? Mancu is origas m'arrespundint prus. Citius, citius, is piemontesus si funt pigaus totus is ricompensas chi su re Vittoriu Amedeu iat stabiliu a pustis chi nosus sardus, nosus, emus respintu is frantzesus. Totu a issus est andau e a nosus provu ca funt peus de su pibitziri, nudda ddus prangit. Immoi su visurrei Balbianu cun is amigus suus si stat arrichendi cun su trigu nostru, arritirant a dexi su chi in foras pagant a binti, a trinta. E innoi sa genti non tenit mancu pani. Ma si fait giustìtzia custa? E su rei at fatu de is carrònnias suas e su bellu est chi si ponit fintzas sa cantzoni po si fai scopiai su feli. Maistà Ramu, s'avogau Vintò fiat a cuaddu e fiat ruttu a sa porta de su Molo e de Sant'Agostinu e a pustis intraus Bolit pigai sa porta de Casteddu e narat de ponni fogu e fogu a totu, a mei mi tocat. No, tui, tui non andas a nisciunu logu. Ma Su machiori lassaddu fai a chini ddi spetat. Ma a mei mi tocat andai. No, tui aturas in butega ca depis acabai su pei de sa cadira. Ma ddu podis cumprendi ca s'ùrtima cadira no tenit prus abisòngiu de pei. E Balbianu poi dd'at a tocai de sètziri puru in terra. Eh, immoi dai, ti ponis a nai benionis. Arregordadì ca cussa est genti chi tenit cadiras chi abarrant strentaxas, mancai chentze peis. Ma no funt fenionis. S'avogau Vintò at nau chi est arribau su tempus nostru. Ddu sciu deu su chi at nau s'avogau Vintò. E tenit arrexoni puru. Ma deu seu tzurpu e a solu non arrennesciu a passai sa porta. Ses tui is ogus mius! Si a su mancu fessi nasciu tzurpu e m'aessi imparau de piticu. Ma mi seu intzurpau de mannu candu giai sciia traballai, camminai, fai totu. E immoi non arrennesciu prus a fai nudda. Non sciu fai nudda! Ajò, andaus a ddi contu deu. Ah, lassami stai chi deu ti potzu contai totu su chi sutzedit. Ma castia cust'omini candu s'est intzurpau, non nc'est modu 'e ddu fai arrexonai. Est sempri umbrau, est contras a totus, est nemigu de totus. E mu podit chi deu mi perdu su chi est capitendimi. Maistà, ma su piciocu tenit arrexoni, oi tocat a curri a is portas. Curri deu, gana de brullai tenit. Non tzertat a passai de sa parti 'e sa ruga, ca circat sempri sennas de furrungonis. Puru in su norantatres est stetiu unu de is primus ananti a totus. Eh, unu de is primus a perdi sa luxi. Oh, un'omini che fustei sa luxi non dd'at a perdi mai. Eh, dd'ap'a nai ca. De candu non biu prus, biu de prus. E oi ita biri, maistra? Oi bentu biu. Bentu? Ellus, atru chi bentu non tirat in Casteddu, e bentu at a essi. Ma, o maistra, mi parit ca fustei tengat tropa amargura. Epuru, in su norantatres eus bintu nosu. Ellu chi no, pariat, pariat chi emus bintu. Poita, ma emus bintu nosu. Emus? Tui non iast mancu incumentzau a imparai a fai. E de caria. Ma e duncas, chini at bintu? Nosu sardus eus bintu. Ma e intzandus ita est totu custu impròddiu? Ma cali impròddiu? Aici etotu, impròddiu, comèdia est. Ma custu chi ddu boleis isciri, in su norantatres at bintu feti Vittorio Amedeo, nosu sardus eus pèrdiu. Ma maistra, ma tocau de ciorbeddu est, avariau, ddu tenemu po un'òmini de sentidus abistus. Ma ma ite ddus tratat? Non ddi bastat is ogus sturaus, scerau. Scerau, scerau a mei, sceraus bosatrus, chi mancai tengais ciorbeddu segu e ogus allutus, non arrenesceis a biri is cosas cumenti funt. Ma castia ita tocat a intendi. E totu custu poita at perdiu is ogus, at perdiu sa vista. Su chi siat siat. Ma o maistra Ramos, intzandus, cumenti funt andadas is cosas? Eh, tui ca ses ispiritu giovanu tenis arrexoni de bolli isciri, ma issu, issu si nd'est giai scaresciu, s'est giai perdiu. E cun totu chi est unu de is chi ant salvau su rennu a Vittorio Amedeo, at a essiri unu de is primus a sparessi, no dd'ant agatai prus arrastu. Ma poita ci dd'est tratau? Est unu de is pagus chi podit nai de ai bintu, mancai sa gherra non fessit s'arti sua. Femus impari candu una balla frantzesa m'at intzurpau. Ma intzandus, candu funt initzadas is cosas? Totu incumentzau in su norantatres, antzis, a s'acabu de su norantadus, candu funt lòmpius is primus navius frantzesus. A pustis de ai pigau a Vittorio Amedeu sa Savoia e Nizza, is frantzesus boliant puru sa Sardigna e difati iant giai pigau Sant'Antiogu. Ma e su rei Vittorio Amadeu ite fut? Is chi teniat a ingìriu fiant bonus feti a preni orinalis. Sa fortuna sua est stètia chi at agatau genti che Cavalier Pitzolo, su Marchisu de Planargia, su Visconti de Bruni e mancai puru su notàriu Antoniu Pisanu de Barisardo. Ma intzandus eus bintu o no? Eh, no est totu in su binci. Bisongiat a biri a pustis cumenti furriant is bentus. E su bentu de is sardus furriat sempri contra. Castia fusteti, po ddu cumprendi, tocat a essi unu vocabolariu. E deu su de tempus mi fermu chi capitendi. Pentzamus de ai bintu in su norantatres, ei, antzis in su campu de batalla ndi femus sigurus, ma est a corti de su rei chi eus bintu. E ita, ita si nc'est torrau? Tzurpu ndi seu torrau, de atru no mi ndi seu acatau. E immoi, ananti a certas cosas deu nau chi est fintzas mellus a essi tzurpus. Ei, stau mellus! Certu, m'est abarrada cussa duda. E chi essint bintu is frantzesus? Oiamu miu, su dimoniu, s'anticristu! Ca totu nos ant predicau. Po donai poi totu sa rexoni a is predis, is piemontesus si fiant arretiraus de retroguardia, non iant pentzau a salvai a nosus. Baxei in bonora. E aici totu est stetiu. Deu dd'apu sempri pentzau. Nosus chi nosi salvaus a solus, chini si ddu imaginat? E innia, impari cun su notàriu Pisanu, apu cumbàtiu is frantzesus. E innia apu lassau is ogus mius. E duncas mi tocat a m'afidai a is fueddus de sa genti, a imparai ascurtendi in custu scuriu. E mi parit fintzas una grandu cosa. Ma is bideas noas, cussas già ddas intendu beni e pentzu chi siant giustas mancai arremangadas in sei. E ca seus in cuatru, in dexi, po otu o binti bideas diversas. A donniunu ddi spetant duas, tres, cincu, e si parit custa richesa. E aici in Casteddu puru e in totu sa Sardigna, a fatu de custas ideas, funt nàscias is confrarias insoru. Si faint tzerriai cun nòminis diversus, Sanculotus, Giacobinus, Sansimonianus, Arrabiaus, Indignados, e chini prus ndi tenit prus ndi bogat. Ma funt totus scambillaus. Dognunu creit de èssiri in su giustu prus de is atrus. Non arrennescint a cumprèndiri chi depint mantènniri s'armonia insoru, sa cuncòrdia tra su pòpulu e sa borghesia, de chi no, chi no seus destinaus a abarrai serbidoris, eia, totus serbidoris de is piemontesus! Ma, o maist'Adamu, deu una dì apa a diventai maistu. Una dì siguru, maistu de. De pei de cadira. Nc'est pagu de arriri, cioè, nosus prus che peis de cadira no scieus fai, no seus capassus a fai una cadira intera. Poita ita ci bolit? Bastat, bastat si poni. Medas cosas si trobant. A po chini ddas fadeus? Chini tenit abisongiu de una cadira bona no dda fait fai a nosus, dda fait arribbai de Francia, de Inghilterra. Is regolamentus, is istatutus a nosus si frenant, Arrichettu, si frenant. Nosus podeus fai sceti is scallixeddus po sa pobera genti, non cadiras po reis. Est una chistioni de pretzius, de datzius, de mercau strintu, là. Richeddu, nosus seus inghisciaus, e custa sa cundenna nostra, inghisciaus in unu tempus firmau. Ma, o maist'Adamu, ma fusteti, po chini tenit? Deu? Deu seu po is sardus, po nosus, po tui! Po mei! Puru, poita chi is giovanus cumenti ses tui potzant cresci sciendi non feti is doveris chi funt giai proprius, ma finas is deretus insoru. Is predis narànt ca su sànguini de is frantzesus fiat marigosu poita chi fiant intregaus a su dimòniu. Eccu cumenti fiat s'ànimu nostru. Certas notis mi ndi scidat custa pregunta, cantus frantzesus eus bociu in sa plàia de su Poete? Là chi immoi no ddu contant, ma su sànguini insoru, cussu giai, cussu giai dd'apu lastau, eia. E cumenti fiat? Cumenti fiat? Aguali, aguali a su sànguini miu, uguali fiat! At bruxau sa porta 'e Sant'Agostinu e fiat sa porta de su Moniu, de Biddanoa, de Gesus e immoi bolint bogai sa porta 'e Casteddu. E de giai, e àteru de su. Est tempus de bociri sa canallia piemontesa. Aici tzerriant totu cantu. E est a dda biri sa cosa? Deu seu tzurpu, no m'est abarrau nudda de biri, ma mi bastat andai a sa pràpia. Ih, sa disgràtzia a chini bolit Deus donat totu e a chini nudda. E custa cosa ita est? E chi est? Parit una cadira de rei, parit. Est sa mia! Deu seu su rei de is tzurpus! E no dda tochis, eh! Bai in bonas. Gloria a Patri, maestru Adamo. E a su Fillu e a su Spiritu Santu. Ma chini est? Su marchesu de Itzus. Ma chi mai est pensau de sa parte sua? Si biri chi dda intendit prus sigura de s'intrara de s'arruga. Ma narimi una cosa, Cust'est puru si leat sa festa? O fortzis est beniu po ndi portai sceda? Na, tui Arrichettu, ses sempri tropu spiritosu. Seu beniu po cussu traballeddu de su pei de sa cadira de Don Balbianu. A ita puntu est? Castidi ca portat is peis totu papaus. E s'ecellentissimu Don Balbianu, oi, at a tocai si setzi in sa muredda. A pustis de custus avenimentus, deu creu chi oi ant essi in meda a si depi setzi in sa muredda. Ma su marchesu, cali interessu tenit custa cadira? Mi fait pentzai chi siat adatta a sa misura mia. E intzandus est traballu chi ti serbit de pressa. Ma castidi ca po ddi torrai su sètiu nci at 'ofiu tempus e traballu. S'acomodit Vissignoria. Posta po issu dd'at fata. Currit siccori cust'annu e po su tempus chi seus e fendi meda basca. Fintzas basca, dda intendu deu e mi potzu trantziri de custu scannu chi at essiri Vissignoria chi podit arrancai dogna bentu e dogna buddidori. E dipendit de cali bentu e cali buddidori bolit acinnai, maistru Adamu. Mischinu de mei. Ita ndi sciu deu de su chi incapitat in Casteddu? Innoi lompit sceti su fragu de su fumu. Ma Vissignoria, chi setzit a su costau de su visigurrei, at ai biu sa pampa. Ma de candu su visurrei est diventau visigurrei? No apu ancora cumprendiu chi in su presepiu impari a Gaspare, Melchiorre e Baldassarre, ma nc'est puru Don Balbiano. Aici apu nau, mi nci at essi bessiu po arrori. E po arrori. O est un'intzertadura 'e fueddu, ma o est fendiddu cun intentzioni. Deus mi nd'iscampit, no. Su chi timu de prus est chi ai custu visigurrei no ddi bessat s'isteddu e chi curgiat luegu de Erode. Vissignoria gei mi cumprendit, eh? Ma si apu cumprendiu beni s'argumentu, maistru Adamu, ti 'ollu nai ca Erode ascurtat prus a Balbiano chi no a Gaspare, Melchiorre e Baldassarre. E sa storia imbeciat in pressi. Ah! Su conti puru? Ma totus de sa parti etotu dispraxit a mucai, oi! Ave Maria prena de grazia. Neri-mi chi sta circhendi una cadira. A fustei dd'at a parri brulla. No, s'est segau su pei de una cadira chi tenemu in domu. Pentzamu de dda fai aconciai, ma in s'apretu de s'ora oi su srebidori miu at donau a fai fogu. Balla, oi funt totus culu a terra. E scumitu chi atobiendi un'atru serbidori at iscipiu ca deu tengu una cadira giusta giusta a misura. Est adatu, fustei arrennescit sempri a contai is mellus fueddus, is fueddus de su mellus sentidu, sissi. Castidi, arregodisì de su fueddu donau, maistru Adamu. Oi est dì de fueddus po medas. Bisongiat a biri però cali est chi funt is chi mantenint fundamentu. E insaras, chistionaus. Riccu, bai in is portas, bai a castiai ita sta sutzedendi foras. E però torra luegu a mi ndi portai sceda, eh? Toca. Depia pentzai Vittoriu Amedeu ca Casteddu e sa Sardigna non fiant logus sparafundaus, foras de is moris mannus de su mundu, scarescius de Deus, logus arestis. A nosus puru funt lompias is novas frantzesas, mancai ddas eus timias. A crasi. Crasi fortzis no ddas eus a timi prus, poita chi est custa sa fortza de is ideas, de crèsciri asuta de su cinixu insoru. E custa sa fortza de is pòpulus. Su pòpulu de Casteddu. Donai unu pratu de faa buddia, una cardighedda de giarreta arrustiu e ddi passat su prus a cara 'e batallai. Narat a mei chi oi puru, arribada s'ora de cena, s'ant a coidai totus e acabada s'emitzioni. Seguru, custu est su pòpulu pòpulu chi arrexonat feti cun su stògumu. Eppuru, mancai bessit s'ora 'e prandiri, lassara sa fai buddia e su giarretu arrustiu, is casteddaius mi parit chi apant curtu a ponni fogu. Ah! E cussu fiat Don Balbianu chi iat ghetau cinciddas e. Eh, ma bosatrus depiais studai, eh! Ma Efisio Pintori chini dd'aguantat prus, prus a cussu fizu 'e sa turri, impari cun su fradi e su connau? Sa nobiltadi, sa nobiltadi sarda, ita at fatu? Sa nobiltadi sarda no no tenit nudda de timi de su casteddaiu. Is casteddaius dda tenint cun is piemontesus, no cun sa nobiltadi de Sardigna. Nosu non nc'intraus nudda. Sa. Nosu non nc'intraus nudda. Don Balbianu est su chi bolit sa truma. E a su rei ita ddi narais, chi a Don Balbianu non ddu connosciais? Ah, nosu si seus fintzas sgraguenaus arrecumandendiddi de si moderai, ma issu narat chi est de boca forti. Su rei m'at mandau a Casteddu po cumandai e deu a cumandai nci gosu, custu s'arrispundiat a nosu. Candu si fiant avvicinaus is navius francesus, fiat fintzas cuntentu. Eh, no sciiat ita fai issu. Nosu non decidiaus nudda. Aici is sardus ant a derramai làmbrigas po mori de is frantzesus, atru chi si chesciai de mimi. Custu s'at nau issu, ddu sciu. Su mundu, a nosu s'est tocau a comprai totu cun su dinai nostu e is armois volontàrius. E su rei no at bòfiu sciri is raxonis nostras, chi puru fiat po sarvai su regnu suu, eh! Su mundu però at a sighiri a camminai mancai chentza is sardus. Eh, chi seus abarraus meda agoa. Su regnu est iscalendisì, ddi naramus. Eh, feti a Torinu però no ddu boliant cumprendi custu. Sa cancrena est isciopada e imoi no podit fai prus nudda. Ma adesso, ma bosatrus, ita eis fatu po mandai ananti is cosas mancai chentza su rei, chentza su visurrei, chentza de. Nosu femus cun is manus acapiadas, is cumandus fiant in manu a is piemontesus. Eh, biongius de burocratzia, biongius de giuramentu a su rei, no ndi podestis andai contras nosu, no? Non tenemus nosu is cumandus, fiat totu in manu a is piemontesus. E chi no cumandas, no podis cambiai is cosas, inditai atras arrugas. E aici s'est tocau de si depi acuntentai de su mantenimentu de s'òrdini traditzionali. O no? S'òrdini ci 'olit po cumandai unu pòpulu. Ma custu fiat un'òrdini bèciu, retrògradu. Arratzi 'e fueddu nou imoi chi ndi bogat a foras, oh. Funt cosas chi non si podint fai currendi. Ah, no, no, currendi no, no, currendi no. A nosu puru s'essi praxiu a tenni is cumandus, bastada s'essi donau is ufitzius e sa giustìtzia. E mancai partit su rei unu de nosu. A nosu puru s'essi praxiu a si setzi in custa cadira. E ita, e ita seis abetendu? A scientzia mia in d'una cadira ddui capit unu paneri feti. A ca fiat arregodessiddi su fueddu donau maista Adamu, eh. Su srebidori de Don Balbianu s'est arracumandau mimi de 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 salvai sa carina, ddu scit. O maista Adamu, est unu spàssiu! Da unu spàssiu! Ma chi ori esti? Sa porta de Casteddu abrujat che prama a Pasca! E immoi ti parit de essi fatu una grandu cosa? Pitica no est! Ma, Riche, cussu pei, Ma cali? Su pei de sa cadira de Don Bastianu non at aguantau su pesu. Ah, su chi ti scapat su fogu de sa porta de Casteddu! No, no, arribat a una parti ca no in mesu strobat. No, si no strobat! No, no istrobat! Ma, narami una cosa, totu su chi sta sutzedendi in Casteddu, custa cadira no si donat nudda nudda sensu. Cali sensu? Nosu seus abituaus a dda biri. Cun issus est una sera, no scit a fai. No si scit mai cun certas cadiras, medas bortas faint benni puru spetzia mala, eh! Ascurta, fadeus una cosa, po ddi fai biri ca sa cadira est innotzenti, eh, mi nci setzu deu! No, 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 no dexit, no dexit, tocat a rispetai sa precedenza, nci femu prima deu! Est scandalosu, est! Maestà, Est siguru ca custa non siat sa cadira mia? Sa pròpiu setzidura mi dda intendu de sa misura giusta asuta de No est berus, poita sa forma mia si depu donare a Deu. Eus bintu! Eus bintu! Intzandus puru emus bintu e immoi torra! Riche! Agiudami, Riche! Agiudami! Pigadami in foras, ca deu puru 'ollu a su mancus intendi su sonu de is boxis! Eus bintu! Avremmo voluto che l'autore fosse qua, ma per motivi di salute non è presente. Comunque noi attraverso sua moglie gli trasmettiamo i nostri più sentiti auguri e i ringraziamenti per ciò che ha fatto per noi. Lei è Agnese Feno, sua moglie, quindi non ci sono problemi. Questa commedia ci ha dato molto, soprattutto ci ha fatto capire che dobbiamo avere dignità e schiena dritta. Ha vinto il primo premio della Regione Sardegna quando la Regione eh, ha riesumato oh, questa storia delle giornate del popolo sardo, eh, per cui a noi ci ha veramente fatto capire alcune cose che forse tutt'oggi abbiamo voglia e un dovere, è un dovere di portare avanti. Perciò noi oggi ti ringraziamo, ti diamo una, la nostra locandina che è in modo che possa, al nostro, al nostro eh, ricordo e più un mazzo di fiori per te. Grazie, grazie.